Para almoçar, é recordar. Ela também é só que essa uma constância do que ele não vai. Hansat er nám veiting að staðið í Hafnarstræti. Og þá kemur Steinn Steinar, sem að kennir ljóðið, inn til hans og lappa til hans og segir, heyrðu svo aðeins, hvenær ætlar að fara að gefa út einhvern almennu ljóð í staðinn fyrir að leipur sem dagarnar sem hvernig áttur að þýna? Og svarar sér, ok, komdu með ljóð. Og sex mánuðið seinna, þá kemur Steinn Steinar með blað, réttur hann og það er þetta ljóð. Svo gerist ekkert í 20 ár. Sama sem kæk og ekki með mjög segir Raggi, og það búið til lag. Ég segi þetta vitlaust maður, ég get aldrei búið til lag, ég get ekki búið til lag. Jó, þú ert alveg mátulega vitlaust þegar ég það. Og það kom þetta lag. Yeah.